Aduh, Cokor I Ratu. Maring alon-alon tanu mandi sinebah. Bujang anom resing adi. Inggih Ratu, inggih Ratu, durus, durus Ratu, mapidabdab Ratu. Ija kalangané? Oh, dini, oh, dini ya, cang. Méh, dia mau paling lingsar ada pedang. Mari saturane. Paricaraka maka ur anak dia. Yén bo sang mraka wikan widagda wicaksana nedu. Satmaka pancoran matatakan batu. Yang tegap beli jajang kena bis-bis. Inggih, Ratu. Sampun siaga, siaga titiang pacang nyanggra ri sapangedalan Palungguh Cokor I Ratu. Aduh, begitu makon. Punapi tu, punapi tu, mike pegat tu. Ulangi sekali lagi tu. Bos joh. Nggih, kalangané puniki linggah tu, kénten nggih. Aduh, tolong, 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 yai, ada ke sira? Nah, nah, raja, yai, ada ke? Aksi-aksi ri sapamedalan itu tu. Cingakin deleng-deleng ripa wijilan. Kéngkén buat keagungan itu nih, wibawan itu nih. Aduh, titiang Palungguh Cokor. Glorius ngerangsuh kenikanang pusana. Risa. Agelung Candi Agung. Ritatkala Ida ngrangsuh katenikanang raja busana Agelung Candi Kuning. Nanging raris busana keagungané, bener, minakadi Gelung Candi Agung. Saja cara raos. Oh, padong menawa ratna, yai. Oh, aksi, aksi, aksi. Ritatkala Ida nganggé padong. Padongné menawa ratna. Menawa ratna peséh. Beneh pula pun dini. Terus, terus. Luwih Kresna atmajan ardana kumitil maruta kaman saba. Ah. Luwih kadi Sang Hyang Kresna awataran Ida Batara Wisnu. Ritatkala Ida tedun. Oh, tan wina sakadi Sang Hyang Kresna di sapamedalan. Ayo, nunaning pariatna kita makra. Duh, kapan titiang duh? Ayo, ayo. Titiang. Uling pidan jeneng ci sepuh-sepuh kéné. Wah. Ratu jak tenang. Sangkaning pira. Aduh. corona né ngajak. Kurenan titiangé jeg sesai masak di rumah to. Jeg terus titiang ajeng, jeg ngedéng-ngedéngang awak. Apa aé ngapit ini pada ngajeng? Ah! Kenapa titiang? Hah? Titiang. Oh, aja doh, aja doh, aja semau, aja semau. Oh, napi, godoh. Ah. Ratu durung polih godoh, wau. Menapi nikang Palungguh Cokor Ratu? Artiné yén ci ngupi, ingetang ngalih godoh. Oh, artiné yén cang nunas wedang. Oh. Ingetang ngalih godoh. Itu artiné. Kan kénten artiné. Jajo kan hitung aja godoh aja. Napi matur? Menapi artiné punika? Da ci joh parekan. Oh. Aja sayang. Dingehang da ci joh. Boya ja titiang joh yén sampun ngiring kadi linggih Palungguh. Tuturi selampah ke sira-sira nari. Ya sampun itu terus satu. Terus, terus, mamargi. Satu baru tadi kanan satu. Terus satu. Hanya di dia. Kereang-kereang bagia. Luwih resang mraka luwih aneh. Yén pengiring Sang Balato. Yén satmaka kalungkah panapa adané astungkara jagalan. Ragu. Jangan, Ragu. Oh, iya, iya, aja. Wangen-angen ri teka penyan sira. Narih raja. Tung dados janjang-jangan kadi sapamargin Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten pacang nikang rentuh, bos Palungguh Cokor Ratu marepin titiang parekan Palungguh Cokor I Déwa. Makawinan durus déning titiang kawacana. Ya, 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 ya. Rika amanikan jagat. Medang kamulan. Kami ngawinang sungsut raris pikayunan Ida sangkaning cara jani keadaan jagat cici medang kamulan. Sangkaning indik kawapadane keadaane dini. Iya, sang kadi dini kebrabahan gitu. Karena ya tentang suruh-suruh di kanan dan patuh cara. Kami ngawinang raris sing surut-surut yang mengenap kening bencana dini di jagat. Mengenap bencana nini bening, kosuun banjir longsor, kosuun longsor COVID-19 cara jani. Yuk, itu misi bin varian baru Delta, gitu. Ah, apa nu main aja? Ining padan to Bupati Paraja. Angkan dukun dia. Wah. Né jani éling lantas Ida. Éling pepatih Ida né lantas, inggih punapi Ratu? Nak Prabu jak rakyat sebenarnya nak abesik ke Jaraka. Artiné siki, artiné bala tanpa nata sirna. Lara ikanang jagat. Maha Prabu juga mo sira lara Jaraka. Kénkén ja gelaran panjaké, Prabuné pemimpiné pangalus masih ngrasang kénkén gelaran. Artiné panjak mengadu kaditu, kalau ngrasang sakit panjak sih. Yén ngraosang gunungé, melah panggih kéné gunungé apa né ngaranang? Yén becik ci aksi nina gunungé nika napi ngawinang sangkaning besarné dulu. Padang né ngaranang melah kawaos gunung. Padangé sané mawinang. Kéto masih gunungé melah. Apa né ngaranang? Yén gunung becik napi sané ngrana ya? Kala raos saja padang ané ngranang, yén padang ya nyak tumbuh. Duit sangkaning mula kandungan gunung ya. Artiné yén padangé nyak tumbuh ulian sangkaning zat-zat di dalamnya yang luar biasa. Artiné subur tanah. Kéto masih Ida maraga Sang Nata. Oh. Yén masinah luung dipanjak jak pamargin Ida kala luung. Yén luung dadi pemimpin kala panjak sing Ida ngatur kan kéweh. Artiné to, Bu. Sodaning pemimpin nak mula nabdab ya panjak. Lama kadi sida luir Sang Hyang Sura sida panyinaraken di kanan bumi antara jagat. Nah, pang sida yén dadi pemimpin, pang sida kadi tejan Ida Betara Surya. Nah, artiné kadani ilit-ilit, kadani di pelosok-pelosok, maan masih apa adané sinar itu. Benar saja, Uli. Pang becik raos kan pemimpin kewala masyarakat sing tolih to. Wéh, mangkin akéh. Menyak lantas cara dini. Napi? Beriak, beriak segalak segilik. Selulung sebayan takut. Nyak lantas mabesikan. Nara nata utama ya tukang. Nah. Yén peluang pejalané jani nyak Ida dané semeton di jalan. Nyak bersatu masyarakat. Luwih sinah Ida sang pemimpin sing Oh, nggih, Ratu Titiang, Titiang. Anu mijil kanu kayu mangke tanan ruwet rikang kagilen. Nah, né jani sing ja ada dua tetelu bakal raosang lah. Dah kaki bos payu Cokor Ratu. Mapan tan surut-surut di kanan marana, marunten di kanan jagat. Nika né ngawinang Palungguh Cokor Ratu Tedun, sangkana mrana penyakit ada di jagat. Anu maka riyen ningunan wiparaya, oh, nangun di kanan Yadnya Agung. Yadnya Kerti inggih marunten di kanan lemah. Ida mapikayunan anglaraken Yadnya Kerti maring kanan jagat. Ada lantas adnyan Ida bakal nangun jagaté pang sida nemu jagaté madan karahayuan. Ayo, itu dia. Panjian umahing ngetopan anu maka patih sawiji utama kang maka ngaran Rah Karyana Patih Cai. Wah, eling Ida. Né jani dadi eling Ida sesuunan tekén pepatih Ida. Sané mapesengan Rah Karyana Patih Cap Cai. Ah, apa tapi tu? Mantri Cai, Patih Cai. Oh, Patih Cai. Itu di bumi Cina, ai, yang memarah. Oh, manahang titiang Cap Cai. Titiang dados Patih Puyung Hae niki. Ji puyung bangké. Iya. Ah, ngewel tu. Nggih, nggih, kita Patih Cai. Oh, bekasé sing dadelan tetujoné bener. Terus yo Patih Cai. Pangruduh kang maka ngaran ulama kang baru kanan teleng liwat. Ida Rah Karyana Patih Cai kutus ring linggih Ida. Mangda sida tedun maring kanan alas agung. Yan bo bangka tu Guru Agung mara ngidang manira ngrarang yadnya. Artiné ngalih seranan yadnya né madan Ulam Agung. Ulam Agung, Ulam Agung tu kan liu. Aduh, nggih, nggih, iya. Kan tuan malama kanca itu. Nggih. Lah sigra-sigra kita maka ro. Tapi apa kena? Suhananing pratia parasama. Yén sapunika titiang pacang ngiring-ngiring Palungguh Cokor Ratu menika para panjak sami. Parayu alumuh kemarin kata kerja bagusan. Yén sapunika durus tugas Palungguh Cokor Ratu. Titiang, titiang nabdabang panjak sami Ratu. Beleng kadi raos Ida. Mangkin, nggih. Mapan karya yadnyané sedeng mataki-taki jani. Jani dong persiapan karya gedé. Dauhin para panjaké jak makejang nikain saminé sida ngaturang ayah, pangaturang ayah. Ani suba lantas ngiring Ida Rah Karyana Patih Cai kemu ring tengahing alas. Nah, jani jalan dabdabang. Ya, begitu. Ayo dabdabang. Jani jalan.